A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 11 zaang 20 yiemc mingh taux 30 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo nzieqc nzingx hnyouv, nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux. Mbuo tov Singx Lingh tengx dorh mbuo yaac benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo haiz jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv, dongh yie mbuo kaux duqv, sienx duqv yaac bangc duqv nyei Tin-Hungh. Meih ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih mangc jienv yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc yaac ceix fuqv bun mouz laanh mienh nyei maengc, benx Ziouv nyei en bun taux dauh dauh mienh. Ih hnoi yie mbuo nzuonx daaih oix hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz bun yie mbuo muangx nyei mienh muoz-doic duqv mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie joux-joux waac, bun yie maaih Ziouv nyei ndau wuov waac haih porv duqv mengh, maaih Ziouv nyei ndau wuov qiex haih gorngv duqv zien bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh benx Tin-Hungh nyei zien leiz, benx Tin-Hungh nyei waac, haih zorc ninh mbuo, haih tengx ninh mbuo, haih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh yaac gunv jienv dorh yie mbuo dauh dauh duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Yie hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 11 zaang. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv jienv daaih, ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux I^sakc nyei sienx fim. Yiem 20 yiemc mingh taux 30 yiemc. Hipv^lu Sou 11 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, weic I^sakc maaih sienx fim, ninh cingx daaih buang waac bun Yaakopv caux Esaau nqa'haav hingv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Beiv I^sakc caux ninh nyei die Apc^laa^ham nor, Ging-Sou duqv gorngv taux I^sakc maiv camv. Mbuo oix hnangv haaix nor gorngv taux I^sakc? Oix gorngv taux ninh buangv hnyouv nyei jauv, dongh ninh nyei die Apc^laa^ham zorqv ninh zoux fongc horc ziec nyei ga'naaiv wuov zanc, ninh buangv hnyouv nyei zoux. Yietc nyungc dongh Ging-Sou duqv gorngv taux I^sakc se, weic I^sakc maaih sienx fim, ninh cingx daaih buang waac bun Yaakopv caux Esaau nqa'haav hingv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv yaac benx yietc nyungc peix fuc nyei. I^sakc duqv wetv wuom-kuotv, maaih mienh daaih nzaeng nqa'haav ninh aengx ganh wetv norm. Wetv daaih aengx maaih mienh daaih nzaeng, ninh ganh aengx wetv norm siang. Ninh buangv hnyouv nyei bun mienh hnangv ninh buang waac bun Yaakopv caux Esaau nor. Mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv za'gengh maiv oix caux mienh nzaeng. Ninh laengz siouc kouv. Yiem 21 yiemc, 21 yiemc mbuo mangc taux Yaakopv nyei sienx fim. Hipv^lu 11 zaang 21 yiemc. Weic Yaakopv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn, yaac longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jienv sin baaix Tin-Hungh. Yaakopv maaih sienx fim yaac maaih jiu tong caux ninh nyei die. Ninh nyei dorn Yosepv caux ninh nyei fun, yietc zungv dongh mbuo buatc yiem ninh nyei maengc nor, se weic Yaakopv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn, yaac longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jienv sin baaix Tin-Hungh. Maaih camv nyungc mbuo buatc yiem Yaakopv nyei maengc, ninh yaac hnangv mbuo nor, se benx dauh baamh mienh, mv baac duqv Tin-Hungh ceix en bun. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, Yaakopv yaac benx dauh dingx laaih nyei mienh. Ninh yaac hnangv mbuo nor benx dauh baamh mienh maiv maaih qaqv zoux kuv sic, yaac benx dauh zuiz-mienh, dongh maiv haih dunh yunh hnangv dingx laaih nyei mienh. Mv baac weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux Yaakopv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en cingx daaih tengx korv-lienh ninh, bun ninh haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh haih duqv benx maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv nyei mienh. Maaih dauh fin-saeng heuc Hudson Taylor. Naaiv dauh fin-saeng se benx yietc dauh dongh jiez gorn liepc norm gorn heuc OMF. OMF naaiv norm gorn naaiv yiem Taiv deic se jangv nyei, zoux gong jangv caux mbuo Iu-Mienh, aengx caux camv fingx mienh. Mbuo Iu-Mienh nyei gorn nzengc camv se yiem naaiv. Naaiv norm gorn nyei sienx fim se gorngv taux ndaangc sienx Tin-Hungh mbuo maiv maaih haaix nyungc, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun nyungc-nyungc zoux cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh gorngv taux yietc doix lunx nyei haengh douh cuotv jauv mingh taux Zong-Guoqv deic-bung. Maaih hnoi ninh daaih lorz Hudson Taylor fin-saeng, mbuox ninh gorngv, za'gengh aqc haic bun ninh hnamv gorngv ninh maiv maaih haaix nyungc. Hudson Taylor fin-saeng gorngv mbuox ninh, Youz aac, meih maiv maaih haaix nyungc maiv gunv meih sienx fai maiv sienx. Meih gunv sienx Ging-Sou nyei waac hnangv gaux aqv. Mbuo haiz jiex nyei gorngv, ndaangc yungz gu'nguaaz caux nqa'haav yungz liuz oix zuqc goux longx. Naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux yietc dauh mienh nyei maengc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maaih sung gu'nguaaz se Yaakopv caux Esaau, yiem maa nyei ga'sie borngz jaax. Yungz cuotv ndaangc wuov dauh se Esaau, mv baac nqa'haav yungz wuov dauh nanv jienv ninh nyei gorx, Esaau, nyei zaux-nqo cuotv. Yaakopv nyei eix leiz se zaux-nqo fai ninh nduov. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh duqv goiv yienc ninh nyei maengc mi'aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Dongh Tin-Hungh goiv yienc liuz nyei maengc hnangv, Tin-Hungh cingx daaih longc duqv. Da'yietv nyungc dongh mbuo buatc yiem naaiv se ninh nduov ninh nyei die buang waac bun ninh. Tin-Hungh laengz ceix fuqv bun Yaakopv, mv baac ninh maiv zuov taux ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo hnangv Yaakopv nor, mbuo ganh nyei za'eix nduov Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv ninh mingh nduov ninh nyei die buang waac bun ninh. Maiv gunv Tin-Hungh laengz waac bun ninh, mv baac ninh maiv zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yaakopv ninh nduov ninh nyei gorx naaic zoux gorx duqv sung gouv nyei leiz. Weic naaiv ninh cingx daaih oix zuqc biaux mingh ganh norm deic-bung. Ninh maiv haih yiem caux ninh gorx. Ninh corc maiv gaengh duqv goiv hnyouv fai goiv yienc. Maiv gunv ninh mingh caux domh nauz, Laa^mbaan, yiem caux Laa^mbaan ninh nyei domh nauz, mv baac ninh corc hnangv bangc ninh ganh nyei cong-mengh. Nqa'haav Tin-Hungh ganh goiv yienc ninh, dongh wuov muonz maaih dauh mienh daaih caux ninh borngz jaax. Taux lungh aav lamh njang, wuov dauh mienh haiz ninh borngz maiv hingh Yaakopv. Ninh ziouc muoqv Yaakopv nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Nqa'haav mbuo yaac buatc gorngv Yaakopv zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc jauv, duqv winh nzuonx taux ninh ganh nyei, yiem ninh nyei dorn, Yosepv. Maaih hnoi Yosepv nyei gorx mbuo zorqv Yosepv nyei lui-ndaauv, dongh maaih lui-mueiz ndaauv wuov deix, ziemx yungh nyei nziaamv aengx dorh nzuonx bun ninh nyei die mangc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo lorz buatc naaiv deix lui. Die mangc gaax, meih nyei dorn nyei lui saah? Ninh nzauh haic, nyiemv ninh nyei dorn ziex laaic lauh. Ninh zuqc ninh nyei dorn mbuo nduov, hnangv zinh ndaangc ninh nduov mienh wuov nor. Naaiv se zoux nyungc zeiv gorngv taux Tin-Hungh oix dingc diex maac nyei zuiz njiec taux buo biei doic fun-faqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic nyei. Yaakopv ninh maiv ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh nduov ninh nyei die, nduov ninh nyei gorx, mv baac taux setv mueiz ninh ganh nyei fu'jueiv zuqc nduov ninh, weic zuqc bun ninh nzauh laaic duqv ninh nyei dorn, Yosepv, daic mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yaakopv aav lamh guei seix wuov zanc, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh nuqv bun mbuo buatc gorngv, weic Yaakopv maaih sienx fim. Ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn. Ging-Sou gorngv setv mueiz aav lamh guei seix wuov zanc ninh maaih sienx fim. Ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn. Ninh buang waac bun Yosepv nyei i dauh dorn, yaac longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jienv sin baaix Tin-Hungh. Peix Fuc haic mienh muoz-doic, ninh longc ninh nyei biaav-mbiaac caengx jienv sin baaix Tin-Hungh. Haaix nyungc biaav-mbiaac? Jangx duqv nyei fai gorngv ninh nyei camv-zuih mbiungv piatv mingh? Nyei mbungv piatv mingh weic zuqc ninh borngz caux dauh ndau wuov fin-mienh, dongh maaih dauh baav sienx gorngv benx Tin-Hungh ganh. Taux aav lamh deix guei seix nyei ziangh hoc ninh oix bueix jienv coux daic. Yaakopv nyei maengc maiv maaih haaix nyungc benx fuqv. Ninh zoux zuiz yaac nduov mienh. Gauh longc jienv jiex, dongh meih caux yie oix zuqc hiuv nyei se, haaix dauh maaih sienx fim yaac zien-zien sienx kaux Ziouv Yesu nor, Tin-Hungh haih goiv yienc wuov dauh mienh nyei maengc. Yiem mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai seix hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo haih kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Yaakopv maaih sienx fim mv baac taux ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih duqv buatc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh haih tengx meih, haih njoux meih. Se gorngv meih maaih sienx fim, se gorngv meih sienx kaux ninh, yaac zien-zien sienx kaux Ziouv Yesu nor, Tin-Hungh haih goiv yienc wuov dauh mienh nyei maengc. Tin-Hungh haih goiv yienc meih nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Tin-Hungh oix meih caux yie, oix mbuo hnyouv zingx za'gengh ziepc zuoqv nyei hlo faaux benx domh mienh yiem sienx fim nyei jauv. Oix zuqc sienx wuonv, maiv tuix bouc, maiv mbungh mbienv. Taux mbuo haih maaih sienx fim, zoux cuotv ei mbuo maaih nyei sienx fim hnangv Yaakopv. Jiex mingh yiem 22 yiemc, mbuo oix mangc taux Yosepv nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 22, Ging-Sou gorngv, weic Yosepv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc gorngv ziangx I^saa^laa^en Mienh oix cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc, paaiv ziangx waac cuotv wuov zanc oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbungv mingh. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh haih mangc buatc taux wuov ndaangc hingv nyei jauv. Maiv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, maiv haih buatc taux wuov ndaangc hingv nyei jauv fai maiv haih sienx gorngv haih maaih. Yie sienx dingc gorngv yiem Yosepv nyei maengc buangh nyei ziex kang jauv-louc haih zoux nyungc zeiv bun mbuo taux buatc sienx fim nyei jauv. Mbuo haiz gorngv taux dongh ninh yiem I^yipv Deic-Bung yaac zuqc wuonx jienv loh. Maaih deix mienh gorngv hnamv gorngv daaix ninh nyei maengc se yietc liuz yiem naaic aqv. Yiem wuov deix ziangh hoc maaih ziex dauh mienh oix guaix yaac ngopv, mv baac Ging-Sou maiv duqv fiev jienv mbuox mbuo. Ninh maiv hnangv ninh nyei die. Ninh yaac maiv maaih hnyouv oix zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nziex maiv maaih haaix dauh haih zoux nyungc zeiv beiv taux Ziouv Yesu ndongc Yosepv mv bei. Maiv gunv hnangv naaic, ninh zungv maiv haih beiv duqv Giduc weic zuqc ninh maaih dorngx dorngc. Yosepv se benx yietc dauh muangx waac nyei dorn, hnangv Ziouv Yesu muangx Zaangc Diex nyei waac nor. Yosepv maaih lui-ndaauv camv nyungc setv nyei, zoux bun ninh hnangv gauh lengc jeiv deix ninh nyei gorx mbuo. Ninh duqv zipv hinc yaangh nyei jauv. Tin-Hungh dorh ninh haih porv mengh mbeix nyei jauv bun ninh bieqc hnyouv. Haaix dauh yaac daaih lorz ninh bun ninh porv mbeix. Yosepv muangx ninh nyei die nyei waac. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, ninh daaih se weic ei die nyei eix hnangv. Yosepv nyei gorx mbuo nzorng haic ninh. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Yo^han Sou 1 zaang 11 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu caux Yosepv se buangh nyei jauv leih maiv gong. Yosepv nyei die paaiv ninh mingh lorz ninh nyei gorx mbuo. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Yosepv mingh buangh ninh mbuo nyei gorx mbuo yiem wuov mangc yungh nyei ciangv. Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, lungh muonz zanc goux ba'gi yungh nyei mienh mingh lorz Ziouv Yesu. Yosepv nyei gorx mbuo jatv ninh aengx huotv ninh, nzorng ninh yaac daav za'eix daix ninh. Fih hnangv nyei, naaiv deix sic Ziouv Yesu yaac zuqc buangh jiex nzengc. Yosepv zuqc maaic mingh zoux nouh. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei yaac zuqc maaic 30 norm zinh. Yosepv nyei domh lui-ndaauv zuqc ziemx jienv saeng-kuv nyei nziaamv. Baeng yaac zorqv Yesu nyei lui-houx bun nqoi, ndouv mangc gaax haaix dauh duqv naaiv nyungc. Yosepv zuqc maaic mingh I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav Tin-Hungh aengx bou ninh faaux. Ziouv Yesu zuqc seix liuz nqa'haav ninh laengz siev ganh nyei maengc daic weic njoux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Yosepv duqv zoux I^yipv Deic-Bung nyei zungx nyei ziangh hoc, ninh ziouc koi nqoi ninh nyei norm-norm dorngx nyei domh lamz maaic mbiauh cuotv bun I^yipv Mienh. Ziouv Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh longc ganh fingx Janx zoux auv. Ziouv Yesu daaih dorh ninh nyei mienh cuotv naaiv norm baamh gen mingh caux ninh yiem. Yosepv bun ninh nyei muoz-doic zieqv duqv ninh. Maaih hnoi Yesu oix dorng zuangx bun ninh nyei gorx-youz hiuv duqv ninh. Longc jienv dongh oix gorngv taux Yosepv se ninh sienx dongh Tin-Hungh bun ninh duqv zipv yiem mbeix nyei jauv. Ninh corc sienx dingc maiv gunv zuqc maaic mingh I^yipv Deic-Bung. Weic maaih sienx fim ninh cingx daaih haih diev duqv nyungc-nyungc waaic nyei sic. Nziex meih hnamv daaih dongh ninh zengc njiec nyei maengc, ninh oix yiem I^yipv Deic-Bung mv bei, mv baac maiv zeiz hnangv naaic oc. Ninh paaiv ziangx waac gorngv, cuotv wuov zanc oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbuv mingh. Weic haaix diuc wuov deix ziangh hoc maiv dorh ninh nyei sei mingh zangx yiem E^faa^im Deic? Gorn-baengx se mengh nyei, weic zuqc yiem wuov deix ziangh hoc Yosepv se benx yietc dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Mv baac ziangh hoc jiex mingh ziouc maaih ganh dauh Faalo, dongh maiv hiuv duqv Yosepv faaux daaih zoux hungh. Weic naaiv ninh ziouc paaiv ziangx waac I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc cuotv I^yipv Deic-Bung nor, oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbuv mingh. Ninh mbuo dorh Yosepv nyei mbuv mingh zangx jienv yiem Saa^maa^lie Saengv, Shekem Zingh. Ih zanc mbuo aengx mangc taux Mose nyei sienx fim. Mienh muoz-doic aac, Mose nyei sienx fim, mbuo oix mingh mangc mingh wuov ndaangc camv hnyangx deix taux dongh I^saa^laa^en Mienh zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Mose biux mengh bun mbuo buatc taux sienx fim se benx ziec nyei ga'naaiv. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 23 yiemc, weic Mose nyei diex maac maaih sienx fim, Mose cuotv seix wuov zanc, ninh mbuo buatc ninh ziangh duqv nzueic haic, ziouc zorqv ninh bingx buo hlaax nyieqc. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex hungh diex njiec nyei lingc. Jiex daaih mbuo buatc taux yietc dauh yietc dauh maaih nyei sienx fim, mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux Mose nyei diex maac yaac maaih sienx fim. Ninh mbuo souv wuonv weic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maaih sienx fim goux jienv Mose, weic zuqc maiv gunv hungh jaa fai ndau wuov Faalo njiec lingc, oix zuqc daix nzengc dauh dauh fu'jueiv. Mv baac ninh mbuo maiv ei hungh jaa nyei leiz, weic zuqc naaiv norm leiz se haih hoic mienh nyei maengc, lengc jeiv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Weic naaiv Mose nyei diex maac maaih nyei sienx fim cingx daaih ngaengc jienv hungh jaa nyei leiz, dongh maiv zeiz haih ceix mienh nyei leiz. Weic naaiv haaix nyungc leiz, dongh maiv haih njoux maengc, fai maiv tengx mienh nyei maengc, maiv njoux mienh nyei maengc nor, Mose nyei diex maac ngaengc jienv naaiv deix leiz, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh gauh camv. Hipv^lu Sou 11 zaang 24 taux 25 gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, yaac funx se gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Mienh muoz-doic aac, Mbuo weic Tin-Hungh siouc kouv, mbuo funx gauh longx nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Mose maaih sienx fim weic zuqc ninh nyei diex maac maaih sienx fim. Ninh nyei diex maac biux mengh ninh mbuo maaih nyei sienx fim yungz Mose. Weic naaiv Mose hlo daaih. Ging-Sou gorngv weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Weic haaix diuc Mose ninh hlo daaih ninh maaih naaiv nyungc sienx fim? Ninh hlo daaih ninh haih ginv duqv yangh Tin-Hungh nyei jauv. Ninh ginv oix gan Tin-Hungh weic zuqc ninh duqv buatc diex maac maaih nyei sienx fim. Ninh duqv diex maac yungz dorh ninh. Ging-Sou gorngv ninh nyei diex maac maaih sienx fim yungz ninh nyei maengc. Weic naaiv ninh hlo daaih ninh yaac maaih sienx fim ei jienv domh mienh yungz daaih. Ninh ganh yaac maaih sienx fim taux ziangh hoc ninh haih ginv nyei ziangh hoc ninh ginv gan Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yietc norm dorngx longc jienv haic bun taux mbuo dongh mbuo dorh fu'jueiv nyei jauv, dongh mbuo dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fu'jueiv. Mbuo domh mienh oix zuqc longc sienx fim dorh fu'jueiv. Se gorngv mbuo longc sienx fim dorh mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih, ninh mbuo haih nitv sienx fim, haih nitv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo longc zinh nyaanh, longc njien-youh orn-lorqc nyei jauv dorh mbuo nyei fu'jueiv nor, fu'jueiv qiemx zinh nyaanh, mbuo bun zinh nyaanh qiemx zuqc njien-youh dorh fu'jueiv mingh gan baamh gen nyei jauv dorh fu'jueiv nor, mienh muoz-doic aac, mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih se gan baamh gen. Hlo daaih se gan baamh mienh nyei baamh gen, maiv haih nitv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo maiv maaih sienx fim dorh mbuo nyei fu'jueiv, maiv longc sienx fim dorh mbuo nyei fu'jueiv, maiv dorh fu'jueiv daux gaux, maiv dorh fu'jueiv doqc Ging-Sou, maiv dorh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, maiv dorh fu'jueiv mingh lorz Tin-Hungh. Naaiv se longc sienx fim dorh fu'jueiv. Liuz hlo daaih mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor? Ninh se daaih maiv haih zoux leiz-baaix, ninh maiv haih doqc Ging-Sou, ninh maiv haih daux gaux, ninh maiv haih mingh zoux leiz-baaix, ninh maiv haih gapv zunv caux ganh dauh. Ninh maiv oix doqc Ging-Sou weic zuqc ninh maiv duqv hoqc hiuv yiem faix nyei ziangh hoc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh oix zoux longx gan Tin-Hungh. Ninh maiv oix bun mienh heuc ninh zoux Faalo Hungh nyei dorn. Weic haaix diuc? Weic zuqc Faalo Hungh nyei dorn se maiv sienx Tin-Hungh. Liuz ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx siouc kouv, yaac funx gauh longx. Mienh muoz-doic, fu'jueiv hlo daaih haih dingc hnyouv hnangv naaiv, bun cing ninh duqv hoqc hiuv yiem domh mienh njaaux nyei ziangh hoc. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv dorh gan sienx fim. Mose maaih sienx fim maiv gunv ninh hlo faaux yiem hungh dinc nqa'haav ninh gan Tin-Hungh, ginv gan Tin-Hungh nyei baeqc fingx, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hipv^lu Sou 11 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. 27 yiemc, weic Mose maaih sienx fim, ninh biaux cuotv I^yipv yaac maiv gamh nziex hungh diex nouz. Ninh yaac maiv daaux nqaang weic zuqc ninh hnangv mangc duqv buatc dongh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Weic Mose maaih sienx fim ziouc za'gengh hnangv naaic nor zoux. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh kungx gorngv, Yie sienx, yie za'gengh sienx nyei, mv baac maiv zoux haaix nyungc. Yie oix tov gorngv, sienx fim za'gengh oix zuqc zoux cuotv, mienh muoz-doic aac. Sienx fim oix zuqc biux mengh cuotv. Weic naaiv Mose biaux cuotv I^yipv yaac maiv gamh nziex hungh diex. Ninh yaac maiv daaux nqaang weic zuqc ninh mangc duqv buatc dongh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Meih ni, mienh muoz-doic, mangc duqv buatc Tin-Hungh dongh mbuo m'zing mangc maiv buatc nyei fai? Maaih sienx fim nyei mienh hnangv hnyouv maaih m'zing, haih mangc duqv buatc Tin-Hungh, haih hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh mienh maiv hiuv nyei, maiv sienx nyei, ninh haih sienx, ninh haih mangc hnangv Mose nor. 28 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang 28 yiemc, weic Mose maaih sienx fim, ninh ziouc liepc jiez siev maengc zipv yaac hatc mienh longc nziaamv fuqv wuov gaengh ndaangc, weic maiv bun daix mienh wuov dauh fin-mienh daix I^saa^laa^en Mienh nyei mouz dauh dorn-la'gauv. Mose maaih sienx fim, ninh ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Ninh laengz guangc jienv I^yipv nyei njien-youh, biaux mingh deic-bung-huaang, nqa'haav aengx nzuonx mingh njoux ninh nyei baeqc fingx. Hipv^lu Sou 11 zaang 29 yiemc gorngv, weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, ninh mbuo jiex koiv-siqv hnangv yangh jauv-nqaai nor, Mv baac I^yipv Mienh seix jiex gaax ziouc zuqc wuom yiemx daic nzengc mi'aqv. Naaiv norm dorngx mbuo yaac buatc haaix dauh nyei sienx fim? Mienh muoz-doic, I^saa^laa^en Mienh yaac maaih sienx fim zeiz nyei fai? Mbuo hiuv gorngv I^saa^laa^en maiv nangc maaih sienx fim, maiv nangc muangx Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv norm dorngx mbuo buatc taux ninh mbuo maaih sienx fim. Jiex mingh mbuo mangc taux Yo^su^waa nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 30 yiemc gorngv, weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec hnoi, zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. Yiem Yo^su^waa nyei maengc mbuo duqv buatc taux ninh maaih sienx fim se zuov mangc jienv. Se gorngv meih buatc ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh laatc taux da'hmz hnoi nor, nziex meih oix mbuox ninh gorngv, buatc meih zoux nyei sic se hngongx haic, hnangv maiv lamh longc nor. Meih zoux yietc dauh domh baeng-bieiv, maaih cong-mengh haic mv baac meih maiv longc meih nyei cong-mengh. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Ninh oix mbuox meih gorngv, Yo^su^waa, meih jangx duqv nyei fai? Yo^su^waa duqv buatc Ziouv nyei domh baeng-bieiv. Ziouv nyei domh baeng-bieiv mbuox ninh gorngv, tengx meih wuov dauh se yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, tengx meih wuov dauh se yiem gu'nguaaic tin-dorngh Ziouv. Yo^su^waa zieqv duqv gorngv ninh maiv zeiz domh baeng-bieiv. Ninh oix zuqc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Ziouv heuc ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec nzuonx, ninh yaac huing, ninh ziouc ei jienv zoux hnangv. Weic zuqc maaih sienx fim nyei mienh ziouc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni maaih sienx fim zeiz nyei fai? Meih maaih sienx fim, meih zuqc ei jienv zoux oc. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc dauh yietc dauh nyei dongh mbuo mangc jienv daaih, mbuo buatc taux ninh mbuo mouz laanh mienh maaih sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo maaih nyei sienx fim mbuo duqv biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei sic fai? Mbuo duqv zoux ei jienv mbuo nyei sienx fim fai? Fai mbuo ei baamh gen dongh mbuo mangc buatc nyei jauv zoux hnangv? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih maengc ei jienv sienx fim dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh, ei Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc mbuo dingh njiec. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih hatc maaz, za'gengh zien yaac kaux duqv, sienx duqv. Laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv deix mienh muoz-doic. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo duqv maaih sienx fim hnangv yie mbuo mangc jiex daaih nyei ziex dauh, maiv gunv Mose, I^sakc, Yaakopv, Yosepv caux ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou. Ziouv aah, bun yie mbuo maaih sienx fim. Yie mbuo maaih nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem yie mbuo zoux nyei maengc, yiem yie mbuo yangh naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic oc, bun yie mbuo kaux sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.